Fleurs sauvages, poésie *** collecteur table des matières Fleurs sauvages poésie Atala Fleurs sauvages poésie Montréal librairie Beauchemin limitée 79 rue Saint-Jacques offrande à mes amis. Mes vers, vous les voulez, à vous donc je les donne avec mon amitié, et que votre indulgence, amis, me les pardonne s'ils vous font trop pitié. Faites leur bon accueil, ce sont d'humbles fleurettes à l'obscure valeur, et c'est elles osent dans ce bois aux intimes cachettes qui se nomment le cœur. Je leur aurais voulu plus de coquetterie mais, je les vois trembler. Si vous ne trouviez pas leur grâce assez jolie pour les en rassurer. Considérez un peu leur nature sauvage et leur humilité, j'ose vous demander bon cœur et bon visage pour leur timidité. Et si trop de rosée a couvert leur faiblesse d'un voile de regret, il leur faut bien porter le deuil de ma jeunesse pour les yeux indiscrets. Elles n'aspirent point à ce succès de gloire des parfums enivrants, à vous de découvrir ce qui rend méritoire, la fleur des bois, des champs. Mes vers, vous les voulez, à vous donc je les donne avec mon amitié, et que votre indulgence, amis, me les pardonne s'ils vous font trop pitié. Le réveil à Antonio Pelletier. Mon cœur est un oiseau meurtri souffrant encore de sa blessure, en l'éveillant, il a gémi puis s'est rappelé sa nature. Ses ailes ont perdu l'essor et vers le ciel bleu qui le tente il voudrait s'envoler encore mais appréhende la descente. Ses notes n'ont plus cet accent où vibrait sa vive tendresse, il s'en rend compte et se repent d'avoir autant de hardiesse. Malgré tout, il voudrait chanter, et dans l'effort de cette lutte il ne parvient qu'à soupirer le trouble auquel il est en butte. Ma muse ingrate ne veut plus régler les cordes de ma lyre et dans ce désordre confus je vous fais part de mon martyre. Migration d'oiseaux petits oiseaux, cher peuple heureux, qui dédaignez le terre accent grave terre, pourquoi vous faut-il d'autres cieux avec un climat moins sévère? Vos gais trémolos sont si doux, qu'on les croit un besoin pour l'âme, si vous ne chantez plus pour nous, il nous faudra d'autres dictames. Pourquoi partir quand on vous aime, nos cœurs voudraient vous retenir, pourquoi la nature elle-même vous porte-t-elle à vous enfuir? Partez, partez, petit oiseau, ne retardez plus le voyage, le vent a courbé les roseaux, et l'hiver fera bientôt rage. Quand vous reviendrez au printemps, vous aurez d'autres cantilènes, si vous trouvez des changements vous adoucirez d'autres peines. Car durant votre longue absence, combien d'âmes s'envoleront? Dans un mystérieux silence, que de bonheurs se flétriront. Et si le sort garde un sourire pour certains favoris qu'il sert, à côté des cœurs en délire, combien d'autres auront souffert? Partez, partez, cher peuple heureux, sans trop regarder en arrière, car votre chant toujours joyeux deviendrait une plainte amère. Puis, vous nous reviendrez, sans doute, avec plusieurs autres chansons, que vous recueillerez en route pour bercer nos illusions. Un rêve pour le concours de Gaétane. J'ai rêvé pour nous deux d'un éternel printemps avec un soleil d'or égayant la colline, où nous allons souvent lorsque le jour s'incline, tout ému, contempler les déclins éclatants. Sur le riant plateau que le zénith domine, à l'ombre des vieux pins qui bravent les autans, nous y ferions bâtir à l'épreuve du temps un asile au bonheur, à l'extase divine. Nous verrions là des ans dénier le recours, seul le babil des nids troublerait le silence de ce très doux séjour borné dans sa distance. Des rosiers fleuriraient sans craindre les retours des âpres vents d'automne, et notre amour immense captif en cet Éden, rayonnerait, toujours. L'envol de Gabriel à Madame Chat. F. Lalonde.
Où va donc ce souffle d'amour, souffle parfumé d'innocence, quittant ce terrestre séjour dans un mystérieux silence? Où va donc se perdre à jamais, cette âme timide et légère, ne laissant d'elle que regret dans le cœur brisé d'une mère? Ah! Sous les voûtes éternelles, dans ce lieu brillant de splendeur, il se fit un déploiement d'ailes, les anges réclamaient leur sûre. Mais quand Dieu permit de cueillir cette âme sûre, fleur de mystère, à leur séraphique désir répondit un sanglot sur terre. L'ange, de cet ordre chargé, cherchant une âme, la plus belle, dans sa prière a murmuré le nom béni de Gabriel. Rayons, papillons et fleurs à l'intention d'une jeune fille. Les fleurs s'effraient des doux rayons qui semblent rechercher leur ombre, et c'est la faute aux papillons qui leur font un destin trop sombre. Pourtant, si les uns sont méchants et les froissent par pur caprice, les autres, toujours bienfaisants, ne leur apportent que délices. Car si le papillon meurtrit la fleur sous sa feinte caresse, le doux rayon toujours sourit à l'amour pur, à la tendresse. Es-tu rayon ou papillon? Es-tu lumière ou luciole? Toi, dont je veux savoir le nom tant je redoute un Dieu frivole. Papillon? Fuis-moi, je te crains. Je me soustrais à ton empire, je trouve tes charmes trop vains pour leur accorder un sourire. Rayon? Toi qui fais de velours le rêve d'une sensitive, à toi d'illuminer toujours son idéal, afin qu'il vive. Nos petits souvenirs, ils sont là, tout vivants, mes plus chers souvenirs, ils sont là relégués au fond de leur demeure, coffrets aux vieux chiffons de regrets, de plaisirs, qui font qu'en les voyant, l'on sourit ou l'on pleure. Reliques. Doux trésors. Que dites-vous tout bas à la femme qui songeait près de vous soupir? Des mots mystérieux qui ne s'expriment pas, mais provoquent toujours une larme, un sourire. Vous dites qu'ici-bas, tout se change en douleur, que le plus beau rêve est une pure folie, un mirage trompeur, et que de notre cœur tombe l'illusion, même la plus chérie. Vous êtes là vivant, mes tendres souvenirs, je veux vous contempler, pieux débris que j'aime, vieux chiffon tout rempli de regrets, de plaisirs, en chacun, je retrouve une part de moi-même. À Botrel, l'âme de ta patrie a pénétré notre âme, et son cœur par tes chants a fait vibrer nos cœurs, ô poète breton. De ton souffle de flamme s'échappent en rayons ces exquises senteurs. Tout déjà, nous l'aimions ce pays qui t'est cher, avec sa lande verte et ses rudes montagnes, ses granits tant vantés et son étrange mer qui sanglote toujours le deuil de vos compagnes. Combien nous aimerons les contes des lits clos, les légendes des vieux de la côte bretonne, nous aimerons bien plus ce fier peuple en sabots que ta chanson nous dit avoir l'âme si bonne. Déjà, tu veux partir, avec profond regret nous verrons s'éloigner de la France nouvelle le barde très gaulois, la fileuse au rouet dont le charme enchanteur rend ton œuvre plus belle. Ô ta douce Bretagne où l'on chante, où l'on prie. Il te tarde revoir le cher sol de Port-Blanc, son clocher et ses rocs embellissant ta vie avec les braves gens que ton cœur aime tant. Barde. J'évoque ainsi votre patrie absente, pardonnez-moi tous deux, ô gentils troubadours, car c'est bien elle enfin, que votre voix vibrante chante en accents émus. Beau pays de velours. Mais tu verras Québec aux vieux murs lézardés, la ville aux souvenirs te semblera bretonne peut-être, et si tu vas à la côte Beaupré, Sainte-Anne te dira qu'elle est notre patronne. Trop tôt, vous partirez au pays de Saint-Yves-Humeller des Ajoncs. À Tic-en-Sognou vous parviendront encore les parfums de nos rives doux Pinson et Fauvette, amis, souvenez-vous. Le dos des larmes pleurer est doux, pleurer est bon souvent.
Hugo. Madeleine, écrasée au pied du Saint-Gibet, frémissante, éperdue y versait en silence des larmes de douleur. Ce langage muet toucha le divin maître expirant de clémence. Son âme en fut émue et trouva le secret de consoler les cœurs, ne trouvant d'espérance qu'en lui seul et sa croix. Au salutaire effet de la pitié d'un Dieu qui vit cette souffrance. Alors, se rappelant que la femme eut pour lot la faiblesse et les pleurs, il bénit le sanglot, il mit de la douceur dans ce vrai dos des larmes. Et l'âme au ciel obscur s'éclaira du pardon, c'était après la pluie un effet de rayon, tout cœur qui se déchire en savoure les charmes. Calendrier, le vieux calendrier a fait place au nouveau, car de la nuit des temps naît une aube nouvelle, et ses premiers rayons brillent sur le berceau de l'année au matin, qui veut paraître belle. Toi, dont le seul aspect porte à nous recueillir, joli calendrier à la fine parure, quel est donc ton secret? Et ces jours à venir doivent-ils donc changer l'homme avec la nature? Les arbres au printemps donneront leur feuillage, dans les nids reverdis les oiseaux reviendront, dans les bois, dans les prés, vibrera leur ramage, insouciants comme eux, les enfants chanteront. À l'été, le soleil au ciel bleu qui rayonne réchauffera la terre et les fleurs rougiront sous cet ardent baiser, si la saison est bonne pour tous les amoureux, les belles souriront. À l'automne doré, se courberont les branches, les feuilles en mourant des arbres tomberont, le ciel sera plus gris, les nuits seront plus blanches, et contemplant les fruits, les mers songeront. Puis quand viendra l'hiver, et sa neige éclatante, le froid glacera tout, les ondes se tairont, mais au fond des vieux cœurs une source brûlante ne saurait refroidir, les vieilles pleureront. Noces d'or. Avec cadeau à des vieillards amis. Bénis les cœurs aimants qu'un nœud sacré resserre au début de leur vie. Ils vont heureux sur terre sous le regard de Dieu, l'un pour l'autre, un trésor. Et leur amour bien mûr rayonne aux noces d'or. Départ d'Ange à Madame Théo. Bourdeau. Il s'est levé pour vous un jour plein de souffrance où vous avez pâli sous l'atroce douleur, ce morne jour a fui vous autant l'espérance de ravir à la mort votre ange de bonheur. Que vous avez souffert de ce brusque départ. Du petit chérubin au regard si limpide, qui de votre existence avait pris une part et dont il reste hélas un triste berceau vide. Un pur et saint espoir calme la peine amère ses anges, Dieu les place en un heureux séjour, pourquoi lui préférer notre monde éphémère parsemé des chagrins qu'on cueille chaque jour? Ne regrettez donc plus sa présence si chère, sur cette âme d'élite, ah! Pourquoi tant pleurer? Heureux l'être innocent qui n'a vu que sa mère et s'endort pour toujours sous son chaste baiser. Idéale sympathie un jour, le rêve ailé planant dans le ciel bleu, tout comme un libre oiseau qui dédaigne la terre, songeait dans son envol au long regard de feu des étoiles du soir se voilant de mystère. Le bonheur, pensa-il, doit se trouver ici, dans ce stellaire Éden, d'où s'échappe la flamme, la clarté, la chaleur, le rayon adouci, qui pénètre le cœur, émeut l'esprit et l'âme. Et dans l'immense éther où se déploient mes ailes, dans ce vol aérien où flottent mes désirs, le souffle de ma vie aux sphères éternelles porte en hommage à Dieu mes chants et mes soupirs. Je ne descendrai plus dans ce pays des fleurs où les papillons fous chagrinent tant les roses, les perles de l'azur ne troublent pas les cœurs et les rayons du ciel ont la pitié des choses. Ainsi pensait le rêve enivré de délices, quand soudain de la terre, il monta des sanglots, et ces bruits douloureux étaient sans artifice, l'amertume d'une âme en débordait à flots. Le rêve n'y tint plus, et vers cette souffrance il dirigea son vol.
quittant là l'idéal et ses charmes divins, vers la voie il s'élance, oubliant un moment le monde sidéral. Dans un buisson fleuri que longe un sentier vert errait seule en pleurant la douleur éperdue, elle avait fui la foule et libre en ce désert confiait aux échos sa peine contenue. La solitude est chère à qui voudrait pleurer, les regards indiscrets intimidant les larmes, sur un frêle rameau que le vent fait trembler, les gouttes de cristal ont tout l'attrait des charmes. La triste inconsolée, entière à son chagrin, goûtait peu la nature et son gai paysage, car pour elle les fleurs n'avaient plus de parfum et les oiseaux des nids n'avaient plus de ramage. Seule, la brise tiède en caressant son front, retrouvait dans son âme un écho de sa plainte, et les feuilles tout bas mêlaient leurs doux frissons aux émois violents dont elle était étreinte. Le rêve sympathique à la pauvre douleur, survint en soupirant, la toucha de son aile, un colloque expansif et de vibrante ardeur les enivra d'amour et lui fut épris d'elle. Et, depuis lors, on voit dans toute solitude que le rêve exilé recherche tristement une nymphe songeuse, et sa morne attitude dit que c'est la douleur qui l'appelle et l'attend. Lit de Pâques au docteur et à Madame Camille Bernier. Au doux jardin de vos amours, deux beaux lits avaient pris racine, deux lits du plus brillant velours balançaient leur grâce câline. Vos soins délicats, caressants, devaient garder vos chères plantes, horticulteurs, zélés, aimants, contre les rafales méchantes. Pour l'une, la brise glacée hélas rendit vos efforts vains, et sa blancheur immaculée craignit le contact des humains. Pour l'autre, un brasier effroyable en un consumant tourbillon, fit en un jour inoubliable d'un beau lit, un lambeau sans nom. Dans un rayon d'aube pascale, le souffle d'Adine monta, et sa corolle virginale sous vos chauds baisers se fana. Thérèse, la fleur de martyr, s'en alla parfumer les cieux à l'heure où le luth et la lyre pour Pâques préparaient leur jeu. Les célestes alléluia sont donc des allegros étranges, puisque les beaux lits d'ici-bas se brisent aux accents des anges. Au pays des fleurs immortelles vos lits pascales, toujours brillants, verseront en faveur nouvelle leur parfum dans vos cœurs saignants. Paysage de velours à mes parents et amis de Vaudreuil. Il est un coin charmant, à nul autre pareil, qui produit sur mon cœur un effet de soleil, quand mes regards ravis ont cette heureuse chance de l'aller contempler au lieu de mon enfance. C'est une pointe fière au site merveilleux qui voit luire à midi trois clochers glorieux, à ses pieds, un beau lac pleure, chante ou soupire, en déroulant ses flots vers le point qui l'attire, tel un poète aimant qui promène, rêveur, un amour incompris qui torture son cœur. Et je vais tous les ans revoir la pointe reine dont la beauté m'émeut dans sa grandeur sereine. Un groupe de vieux pins, vainqueurs d'âpres automnes, dresse près du chemin leur fête triomphant, de leurs rameaux émane un parfum balsamique qui porté par le vent semble un encens mystique. On communie alors au pur baiser du ciel prodigué à la terre à ses banquets de miel, et notre idéal monte en cet endroit de rêve, plus haut que le ciel bleu doucement il s'élève, au royal créateur de ce lieu favori, l'âme adresse tout bas son plus tendre merci. Je voudrais vivre là, sous la douce caresse, d'une nature belle, heureuse enchanteresse, qui calme nos douleurs en colorant nos jours du vert de l'espérance aux effets de velours, vivre son existence auprès des cœurs qu'on aime, et non loin du clocher où sonna son baptême, noyer tous ses soucis dans le grand lac profond qui nous sourit, quand même, ayant sali au fond, revivre ses bonheurs dans leurs rayons d'aurore, loin du souffle méchant qui nous les décolore, puis s'endormir un jour au doux chant des oiseaux qui bercent leurs amours à l'ombre des rameaux, à l'heure où le soleil descend dans l'orbe rose derrière les monts bleus quand s'endort toute chose sur l'oreiller divin.
moi je trouve idéal ce joli coin d'Éden, la pointe Cavagnal. Vaudreuil. Sur l'eau le blanc bateau voguait sur le fleuve royal, gracieux comme un cygne, sa coque si jolie au mouvement égal bravait l'onde maligne. Vers l'horizon lointain, l'astre d'or avait fui, jetant ses diapérures sur les plaines, les monts à l'aspect infini, dans toutes les ramures. La pénombre déjà, sur le flot en éveil répandait son mystère, la nature semblait préparer son sommeil en disant sa prière. Dans l'habillement trouvert, il me semblait entendre la sirène du mal, ses appels séduisants, sa voix qui se fait tendre, son triomphe final. Oui, le cœur sans appui roulant dans le noir gouffre périrait sûrement, si Dieu n'était pas là près de l'âme qui souffre pour l'aider doucement. Puis je pensais encore, et notre volonté, quelle est donc sa faiblesse? Quand il s'agit de l'âme et de l'éternité, plus grande est sa détresse. Ô Dieu! Délivrez-nous du péril qui fascine, de ces appâts trompeurs, et sauvez du naufrage à votre voix divine nos âmes et nos cœurs. À deux à une amie, à l'occasion de son mariage. Les vainqueurs de la vie sont ceux qu'un tendre chaînon lie à deux. Ils sont par sympathie heureux, leur amour est folie à deux. Car tout est ambroisie pour eux, leur bonheur s'édifie à deux. Point de mélancolie chez eux, quand on aime, on oublie à deux. Ils vont bravant l'envie joyeux, le monde, on s'en soucie, à deux. Un nid chose chérie par ceux qui partagent la vie à deux. Et l'on trouve joli et mieux, la chambre est embellie à deux. L'âme à l'autre âme unie d'une existence ravie, à deux. Cœur à cœur qui s'allient tels vues sont une garantie à deux. Ô joie épanouie au lieu où l'on te remercie à deux. Lève ta main bénie sur eux, roi d'amour, on t'en prie, à deux. Puis à l'heure infinie des cieux, tends une main amie aux deux. Les voix étranges au docteur L.H. Roy, Lowell Mass. Avant de t'en parler, j'ai voulu tout le lire ce livre de mystère où s'épancha ton cœur, et les touchants accords de ta vibrante lyre m'ont fait rêver de gloire au front de son auteur. Es-tu donc un oiseau? Doux frère des mésanges, vocalisant en l'air des sons mélodieux. Ton gosier se fait-il l'écho de voix étranges, qu'il glane en ton essor léger et gracieux? Et ta plume secoue un trésor d'harmonie puisé dans le ciel bleu, dans l'onde ou le rayon, aux lèvres de la nuit, de la lune pâlie, quand descend sur les bois le silence profond. Avec toi, j'ai monté sur l'aile de la brise, les étoiles d'argent m'ont doucement souri, et je ne voyais plus la triste terre grise, tant tu m'entraînais haut, dans ton envol hardi. Écoute, m'as-tu dit, les voix de la nature, voix de vague ou de vent, voix d'ombre dans la nuit, voix de fleurs, voix de nid, voix de la créature, voix de l'âme où s'entend la voix de Dieu, sans bruit. Veuillez ouïr la voix pleine de sympathie qui vous dit, j'ai goûté. Vive la poésie. La voix des pins à l'intention de Mademoiselle E et à Bourbonnière. Souvenir d'une villégiature à Dorion. Les vieux pins de l'île enchantée ont fredonné bien des refrains, d'accord avec la gente ailée, d'accord avec les cœurs humains. Chantez, chantez, vieux pins. Notez bien nos tendresses, avec des mots divins chantez nos allégresses. Les vieux pins de l'île enchantée ont répété les doux propos des amoureux sous la feuillée, les pins sont d'indiscrets échos. Parlez, parlez, vieux pins. Chantez-nous ce ramage, pour les plus douces fins livrez-nous leur langage. Les vieux pins de l'île enchantée ont soupiré bien des regrets, vibrant la note inconsolée ils ont trahi de chers secrets. Pleurez, pleurez, vieux pins.
sympathique aux grèves, sangloter nos chagrins, le trépas de nos rêves. Les vieux pins de l'île enchantée ont caressé bien des espoirs, leur sainte prière embaumée a su ranimer les devoirs. Priez, priez, vieux pins. Modulez nos croyances, Dieu bénit les destins, bercez nos espérances. Le parfum de Grand Prix dédié à Madeleine de la Patrie. Dit, Madeleine aimante, est-ce l'acte si doux de verser sur le Christ de très purs aromates, qui te valut à toi, pauvre cible à Kourou, le regard qui ravit tant d'âmes délicates. Quand ton vase en albâtre eut vidé sa richesse sur la tête du maître, en causant tant d'émoi, fallait-il encore plus pour gagner sa tendresse? Était-il suffisant ce tribut de ta foi? Ô rabboni d'amour, il fallait davantage pour l'incliner vers toi. Pour l'oubli du passé, il fallait à Jésus un ravissant hommage, ton repentir trouva le dos d'un cœur brisé. Des flancs ouverts de l'urne un parfum d'un grand prix monta comme un encens d'une douceur exquise vers le plus grand des cœurs. Ton amour fut compris ô femme. Et par ces mots ta place fut conquise. Beaucoup lui sera pardonné parce qu'elle a beaucoup aimé. Sonnez à quelqu'un. Je ne suis qu'une oiselle à l'envol téméraire, j'ai connu les festins de soleil et de fleurs, et si je prends ma part du zéphyr littéraire, c'est qu'avec lui, je ris du sort, de ses rigueurs. Vous ne savez donc pas qu'il nous faut satisfaire cette soif de divin qui dévore nos cœurs, ce besoin d'idéal, nous ne pouvons le taire, il vibre en notre voix, il éclate en nos pleurs. De l'aigle, vous avez l'étonnante envergure, mais son œil qui saisit dans sa rapide allure ce qui rend les oiseaux fiers et forts, l'avez-vous? Ma plume est un duvet, la vôtre est une armure, si vous comprenez l'art de cette lyre pure qu'est la muse des vers, que n'êtes-vous, plus doux? À la reine du printemps tous les parfums de mai mêlent leur odeur brève aux effluves du ciel qui nous font tressaillir, vers ton trône d'azur notre regard s'élève, douce Vierge royale, et te voit nous bénir. Laisse monter vers toi notre mystique rêve, en ces jours de soleil, d'ardeur et de désir, le renouveau du cœur, c'est la vernale sève qui féconde notre âme et la fait refleurir. Les tempêtes ont fui devant ton bel empire, ton suave regard et ton divin sourire ont rejeuni la terre, ô reine du printemps. Tourne vers nous tes yeux, doux rayons de l'aurore. Pour vaincre de nos cœurs le froid qui règne encore mer. À nous le baiser qui chasse tous les vents. Madame de Champlain, tricentenaire de Québec. Lorsque ce fier marin d'héroïque mémoire, Samuel de Champlain, s'embarquait pour les mers, et venait sur nos bords commencer notre histoire, ne songeant qu'au succès, ignorant les revers, dans ce port de Honfleur qui marqua l'heure sainte d'un départ périlleux aux horizons nouveaux, une femme, une enfant, exhalait dans sa plainte le regret de ses jours les plus doux, les plus beaux. Et maintes fois depuis, dans ces grands ports de France, l'épouse de Champlain déversa sa douleur, en soupirant longtemps de sa désespérance à donner libre essor aux ailes de son cœur. Et lorsqu'enfin vaincu par la vive prière, le cher explorateur se rendit aux raisons d'une âme généreuse, ardente auxiliaire, la France, d'une perle, enrichissait ses dons. Madame de Champlain, à son vœu fut fidèle, et l'enfance sauvage, apprivoisée au bien, à travers la forêt, par des chants appris d'elle rendit hommage à Dieu sur le sol canadien. Le Canada sourit à la vertu féconde qui venait sous son ciel prier à son berceau, modeler dans ses plis l'âme du nouveau monde lui promettre la vie au-delà du tombeau. Les fils des preux français, fiers de leurs origines, au seul nom de Champlain tressaillent de plaisir, filles du Saint-Laurent, fêtons nos héroïnes, à sa compagne, offrons la fleur du souvenir.
La tête et le cœur, deux puissants souverains, depuis longtemps hostiles, résolurent un duel. L'émoi fut général, car les deux rois rivaux ayant prestige égal, rêvaient la palme d'or pour leur cause subtile. Moi, dit la tête fière, à mon appoint j'aurai tous les traits lumineux des savants et des sages, tous les actes d'éclat qui marquèrent les âges d'un sillon glorieux et par eux, je vaincrai. Et le cœur aimant dit, pour mon support, j'aurai des mères tout le zèle et les soupirs des vierges, le sang pur des martyrs et tombant sous les verges une chair adorable et par eux, je vaincrai. Les monarques luttaient, lorsqu'entre deux tomba une femme éperdue et poussant dans sa chute un long cri douloureux paralysant la lutte, un cri doux et profond, et le cœur l'emporta. Envoi pour vous, mon noble ami, qui trouvez l'équilibre si facile à garder de la tête et du cœur, sachez que chez la femme, il est à son honneur le triomphe du roi qui si puissamment vibre. La mort du poète à la mémoire de Louis Fréchette. Si les cœurs qui t'aimaient t'ont fait un lit de roses, et consolé ton âme avec leurs dons de foi, leur tendresse à ta gloire a prodigué ces choses d'espoirs et de regrets, dans un élan d'émoi. La nation en deuil voit sur tes lèvres closes expirer les doux chants de son poète roi. La nature en a mis, avant que tu reposes quand tu brisas ton aile, à sangloter sur toi deux tes accents se sont tus, mais ta sublime lyre aura son noble écho dans nos cœurs en délire aux heures de triomphe, aux jours d'adversité. Du grand sommeil tu dors, mais ton esprit demeure bien vivant dans ton œuvre, et ne crains pas qu'il meure, ton nom brille au soleil de l'immortalité. Les ombres 1er novembre. Dédié à ma mère. Ombre. Que nous voyons errer dans la demeure où jadis vous goûtiez le doux bonheur d'aimer, revenez, revenez, en ces jours où l'on pleure, écoutez nos propos à l'ombre du foyer. Ombre. Que nous voyons flotter dans les ténèbres, les soirs où tout se tait, quand le vent seul gémit, revenez, revenez, et dans vos chants funèbres, dites-nous vos secrets, à l'ombre de la nuit. Ombre. Que nous voyons planer sur nos misères, nos ennuis, nos chagrins, nos regrets, nos douleurs, revenez, revenez, nos pleurs sont des prières, car l'oubli ne croît point à l'ombre de nos cœurs. Ombre. Que nous voyons s'agiter et se plaindre à travers les cyprès, je reconnais vos voix. Revenez, revenez, qu'auriez-vous donc à craindre chers hôtes de la tombe à l'ombre de la croix? Ombre. Que nous aimons, vous revenez sur terre réclamer de nos cœurs un tribut immortel, montez, montez, dès lors, vers le Dieu de lumière vivre une éternité à l'ombre du beau ciel. Compensation lorsque le Créateur, de son geste sublime, eut tiré du néant la nature et son roi, il dit faisons la reine et que nul sombre abîme ne les sépare point, c'est ma vivante loi. Dès lors, il verse aux uns, puis il prodigue aux unes les charmes et les dons qui les feront s'aimer d'un amour mutuel, mais il rendit commune leur peine avant tout, les priant de céder. Il façonna les cœurs, inventa la parole, sourit à leur penchant et comprit leur amour, puis voulut consacrer par un double symbole leurs meilleurs sentiments, nés dès le premier jour. Et pour mieux compenser la force et la faiblesse, pour se moquer du diable et de sa lâcheté, fit au futur vaincu un dos plein de tendresse aux femmes la douceur, aux hommes la bonté. Les lettres peut-on jamais savoir ce que vaut une lettre, comment apprécier ses mystérieux plis? Tous les mignons péchés qu'elles ont fait commettre quand s'exalte parfois la folle du logis? On peut bien en parler, puisque c'est chose sûre, pour 2 lettres d'affaires, il en est 10 d'amour que la poste promène en sa tournée obscure, billets écrits la nuit, billets livrés le jour. Les grands esprits virils font fi des douces choses,
Time is money d'abord. Que leur calcul est froid. Les chiffres épineux, valent-ils bien les roses qu'on sème au vent léger, sans trop savoir pourquoi? On dit si bien qu'on aime, on croit pouvoir l'écrire, si l'âme des affaires est vraiment le secret, tous les secrets de l'âme, ah! Pourquoi donc les dire? Mais le cœur est si fou qu'on le voudrait muet. Le délicieux refrain de la vieille romance est écrit sur nos fronts, est écrit dans nos yeux, son décalque en principe est de divine essence, buriné dans nos cœurs par l'artiste des cieux. Les ruines, à Madame Ch.W. Kurt, souvenir d'une excursion à Rigaud. Nous longions un chemin, non loin de la montagne, en savourant à deux l'air pur de la campagne, nous avions cru tout voir du village charmant et nous nous en allions, sans regret, en causant, nous discutions nos goûts sur nos fleurs favorites, tu cueillais les muguets et moi les marguerites, nous parlions du passé, de nos chers souvenirs, de notre enfance heureuse et de ses doux plaisirs, et notre intimité faisait cause commune de mes soucis présents, de ta bonne fortune, nous devisions aussi. Sur le grand mot bonheur qui sert à définir les mystères du cœur. Nous pressâmes le pas, la chaleur était grande des ruines. M'écriai-je, et nulle autre demande ne t'alla supplier, nos goûts s'étaient compris, nous gravîmes la côte, et les agneaux surpris fuyaient le vert sentier pour bondir dans la plaine, nous pardonnant ainsi d'envahir leur domaine. De l'antique château, les vieux murs sont debout, un air de vétusté se répand sur le tout, et l'encens du silence émanant de ces pierres se mêle au bruit confus qui semble des prières. Les marronniers en fleurs ont gardé le cachet des amoureux propos échangés en secret, et ces rameaux noués sont toujours les symboles des tendres cœurs épris se liant sans parole. Tout nous parle sans voix. Seul le babil des nids, en cet endroit désert, confond son gazouillis aux ondes du ruisseau qui, près de là, murmure un air dans l'hymne doux de la grande nature. Et notre esprit songeur peuple de souvenirs ce lieu tout saturé des plus riants plaisirs. Vous réveillez la mort, âme douce des choses. Au soleil de la vie, en des apothéoses, les âmes des aïeux viennent se ranimer, les cœurs vibrent encore du doux bonheur d'aimer. Et notre rêve ému, sous l'effet de ces charmes, croit voir tous leurs regrets se noyer dans leurs larmes. C'était déjà le soir, nous songeons au départ, tout le déclin du jour se dessine avec art à l'horizon vermeil. Par toute la colline, tout être fait mystère et doucement s'incline. Je t'offre ce camée où j'ai mis de mon cœur, ne va pas t'attrister de sa morne couleur car son relief est fait sur fond de sympathie et je ne l'ai sculpté qu'à ta demande amie. Chante. Si le doute en ton âme a jeté son poison, s'il distille en ton cœur sa fièvre consumante, combat en ton esprit l'étreinte du frisson, et bois à forte dose un lait d'espoir et chante. Si le doute en ton âme est devenu volcan, si de ton cœur jaillit une lave brûlante, arrache ton esprit au soufre suffocant, étouffe ton chagrin sous cette cendre et chante. Si le doute en ton âme est un affreux cancer, qui va prendre en ton cœur sa racine souffrante, défends à ton esprit d'éterniser l'enfer, assourdit ta douleur, trompe ton mal, et chante. Le prêtre à mon frère l'abbé H. Valois. J'ai le profond respect du grand mot sacerdoce, je m'incline à ces mots, le Verbe s'est fait chair. Ils contiennent la paix, la lumière et la force, sont le symbole pur d'un credo ferme et clair. Le prêtre. On le vénère, en toi je le contemple, lorsque devenu Christ, tu parais à l'autel, mais je prie et j'ai peur pour le héros du temple, il doit être divin pour nous ouvrir le ciel. Que tu sois l'âme ardente au noble sacrifice, puisque l'âme d'un prêtre en lui prend sa valeur,
c'est être moins indigne en buvant au calice et d'un sang généreux, tu rempliras ton cœur. Que tu sois l'esprit juste, éclairant de sa flamme les esprits recherchant la route du devoir, sois le soldat du bien, tu sais le prix d'une âme, fais que ta voix l'arrache au mal, au désespoir. Que tu sois le cœur bon qui soulage et console, que de secrets jetés en ce profond tombeau. Il est si bon d'entendre une sainte parole qui pardonne et relève en un geste si beau. Sois béni dans ton œuvre, et qu'elle soit féconde, le Christ a dit, c'est moi qui suis la vérité, la voie, aussi la vie, et notonnier du monde, vous avez la clé d'or de notre éternité. Les midinettes midi. C'est l'angélus qui sonne, les abeilles ont sursauté, saisissant le temps qu'on leur donne, un cher moment de liberté. Les voyez-vous s'envoler toutes, le pas agile et gracieux, enfilé dans les grandes routes, le nez au vent et l'air joyeux. Les midinettes sont gentilles, la ruche n'est pas sans attrait, sont de laborieuses filles, celles dont je fais le portrait. Elles ont un joli sourire, la mine douce aux bons passants, qui d'elles n'oseraient médire ni de leur petit air vaillant. Par désagréable aventure, si d'aucuns se font trop humains, fort impassibles et leur figure à tous ces honnêtes trottins. Petites sûres, chères abeilles. À vous le soleil du bon Dieu, qui met sur vos lèvres vermeilles de quoi vous contenter de peu. Des chansons pleines d'allégresse, des propos badins et rieurs, des rayons pour votre jeunesse, des amours pour vos tendres cœurs. Midinettes. Vives abeilles. Butinez donc. Et sans regret, donnez le miel de vos corbeilles sans en attendre le bienfait. Si la chance vous favorise, aimez bien ceux qui vous sont bons, si devant vous, on les méprise, défendez-les. Sur tous les tons. Marguerite, page d'album, à ma petite amie, Marguerite Bilenji. Fleur de grâce et d'amour, touchante en ton mystère, petite reine blanche en qui brille un cœur d'or, en ton charme secret repose une prière où tous les cœurs ardents vont chercher un trésor. Le trésor d'un amour qui n'a rien d'éphémère, il m'aime, un peu, beaucoup mais je veux plus encore, passionnément non, c'est mieux que l'on espère à la folie alors, ce n'est pas assez fort. Au mariage donc. Soit, mais en la matière, il faut, petite amie, être toujours d'accord, point du tout n'est hélas qu'une réponse amère, il faut la supprimer, l'autre est vraiment le porc. Le trait d'union cordial à mes amis anglais. Au combat de Québec qui nous prit à la France, Wolfe et Montcalm s'admiraient, leur sang fut répandu dans la même espérance, pour même sol, leur cœur battait. Le vainqueur, le vaincu, eurent même courage et montrèrent même valeur, leur gloire fut la même, et même témoignage leur découvrit un même cœur. Les Français, les Anglais, dans même apothéose, associèrent leurs deux noms, firent mêmes honneurs pour même noble cause, pour eux confondirent leurs dons. Il faut bien convenir qu'une race vaut l'autre sous le soleil du Canada, le sang de notre héros valait celui du vôtre, un même idéal le versa. Mains saxonnes et mains latines se croisèrent depuis, dans un geste loyal, lèvres françaises, lèvres anglaises, marquèrent le trait d'union cordiale. La coquette on dit que madame est coquette, est-ce donc là si grand défaut? Pas si complexe est ma toilette, je n'en mets pas plus qu'il en faut. La camériste qui l'habille suffit à peine à ses besoins, elle en suinte la pauvre fille et s'évertue aux petits soins. Brigitte, j'en suis à ma robe, il me faut mon chapeau fleuri, celui sur lequel se dérobe un coq que l'on dit si joli. Je veux ma plus riche ceinture, avec mon collet de satin couvert d'une fine guipure, vite.
Apporte aussi mon écrin. Choisis ma broche de topaze, toutes mes bagues à mes doigts. Et fais un joli nœud de gaze comme tu le fais chaque fois. Mouille mes cils de liqueur d'ombre, mets sur ma peau du rouge fin, mon regard en sera plus sombre, sur ma lèvre, un peu de carmin. Tiens mon écharpe de dentelle, allons. Mon collier de corail, je ne trouve plus mon ombrelle, qu'as-tu fait de mon éventail? Il me faut aussi ma sacoche, mets du parfum, le plus discret, dans mon mouchoir, là, dans ma poche, ah! J'oubliais mon bracelet. Ainsi, suis-je assez élégante. Pourtant, j'aimerais mon manchon, mais, ce serait mode charmante le porter en toute saison. Madame ne tient plus en place, elle est sûre de son effet, jetant un coup d'œil sur la glace, sourit au fidèle reflet. C'est une idole en sa chapelle et digne de tous les encens et pour qu'on la trouve plus belle elle y consacre tout son temps. Et c'est ainsi que la coquette parvient chaque jour tristement à cet âge où l'on se regrette et qu'elle atteint en soupirant 3 caresses à mes nièces et neveux. Dans cette œuvre où j'ai mis le meilleur de moi-même, comment ne pas parler de vous, petits que j'aime. Par tous ceux qui jamais n'ont appris à bercer, chers anges, bruns et blonds, laissez-vous caresser. Donnez-nous à baiser vos pures lèvres roses où va s'évanouir la tristesse des choses. Dans vos grands yeux sereins, laissez plonger nos yeux, afin qu'on y retrouve une trace des cieux. Laissez nos doigts errer dans vos boucles soyeuses pendant qu'on vous contemple, âme délicieuse. Riez, chantez, sautez, ô mes tendres mignons, tandis que brille encore la candeur sur vos fronts. Trop tôt, nous apparaît le passé de la vie, jouissez de votre aurore et sans qu'on vous l'envie. Chérie, soyez heureux du bonheur qu'on vous donne, si plus tard vous n'aviez que celui qui pardonne. Et quand les jours mauvais vous auront vu pleurer, que vos mamans soient là pour toujours consoler. Aviation, impromptu, mon âme, à ton tour, prends tes ailes et monte au pays des oiseaux, crois aux vérités éternelles, tes élans en seront plus beaux. Que la foi guide ta nacelle, crois pouvoir atteindre les cieux, espère en Dieu, noble immortel, et tu n'en voleras que mieux. Ô mon âme! Aime, ah! Surtout aime! Ce que Dieu fit de grand, de beau, aime en lui l'idéal suprême, vole au but. Monte encore plus haut. Profession de foi à Monsieur le professeur R. Durour. Je veux être moi-même, et je suis canadienne. Je suis fière du sang de l'aïeul maternel, vieux soldat à l'ardeur napoléonienne et du nom des Valois, c'est un legs paternel. Ces choses vous diront mon orgueil de la France, de ces mots rayonnants d'azur et de cristal, mais au fond de mon cœur, j'aime de préférence mon pays vert ou blanc, j'y suis né, est-ce un mal? Si de Chateaubriand, l'âme sonore et tendre en vous trouve un écho, notre beau Canada vous saurez l'admirer, mieux encore, le défendre. Vous comprendrez mon cœur, je me nomme Atala. Atala, un nom purement canadien. Note 1. Cette poésie a été écrite peu de temps après la mort de mon père. 2. On se rappelle que Monsieur Fréchette a été trouvé sous une averse, foudroyé par le mal dont il est mort. 3. L'auteur demande pardon pour cette boutade, à toutes celles qui se reconnaîtront dans ce portrait. Table des matières, page offrande 7, réveil 9, migration d'oiseaux 10, à un rêve 12, l'envol de Gabriel 13, rayon,
Papillons et fleurs 14 Nos petits souvenirs 15 À Botrel 16 Le dos des larmes 18 Calendrier 19 Noces d'or 20 Départ d'ange 21 Idéal sympathie 22 Lit de Pâques 25 Paysage de velours 27 Sur l'eau 29 À 2 31 Les voix étranges 34 La voix des pins 35 Le parfum de Grand Prix 37 Sonnet 38 À la reine du printemps 39 Madame de Champlain 40 La tête et le cœur 41 La mort du poète 42 Les ombres 43 Compensation 44 Les lettres 45 Les ruines 47 Chante 49 Le prêtre 50 Les midinettes 52 Marguerite 54 Le trait d'union cordial 55 La coquette 57 Caresse 60 Aviation 61 Profession de foi 62 Au lecteur cette version numérisée reproduit dans son intégralité la version originale. La version électronique HTML restitue le mieux la présentation du livre papier. En cliquant sur les liens suivants, vous accédez directement aux livres français publiés sur gutenberg.org et qui sont classés par popularité, genre, auteur. Astérisque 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 End of the Project Gutenberg ebook Fleurs sauvages, poésie astérisque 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 Updated editions will replace the previous one The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1 General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark /copyright, agrément.
If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works. See paragraph 1.e below. 1.c The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol marque commerciale mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol marque commerciale works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol marque commerciale name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol marque commerciale license when you share it without charge with others. 1.d The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol marque commerciale work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commerciale work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed,
copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.E.2 If an individual project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark as set forth in paragraphs 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.3 If an individual project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commerciale license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E.4 Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commerciale. 1.E.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commerciale license. 1.E.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commerciale work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commerciale website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing,
copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commerciale works unless you comply with paragraphe 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commerciale works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Bu et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked assumptions to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, Information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that et does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commerciale license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of project Gutenberg symbol marque commerciale works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg symbol marque commerciale works. 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Contact the Foundation à set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the project Gutenberg symbol marque commerciale collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3,
The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and all the Foundation, the trademark owner, any agent or employee of the Foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol mark commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol mark commercial work. And C. Any defect you cause. Section 2.
Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, all, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501, c3, educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate.
International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donation received from outside the United States. US laws alone swam for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donation. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général Information About Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, a produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commercial e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commercial e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.